Сунтаардааҕы киин балыыһа төрүттэммитэ быйыл 100 сыл, үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы корреспондеммыт сырытта. Сунтаардааҕы киин балыыһа 1916 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Сэбиэдиссэйинэн биэксэр үөрэхтээх Попов Елисей Васильевич үлэлээбитэ. Ол кэмтэн баччааҥҥа диэри Сунтаар балыыһатыгар кылаабынай бырааһынан 19 киһи улууска медицинаны сайыннарар туһугар үлэлээбиттэрэ. Түгэнинэн туһанан, биһи балыыһабытыгар өр сылларга үлэлээбит ветераннарбытын, билигин үлэлии сылдьар бииргэ үөлээннээхтэрбитин барыларын бу бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлээн, кинилэргэ тус олохторугар дьолу-соргуну уонна доруобуйаны баҕарабыт. Сунтаар киин балыыһатыгар билигин 10 отделение үлэлиир. Ону таһынан сэллик диспансера, сэллиги утары үлэлиир оҕо санаторийа, 26 нэһилиэккэ 7 участковай балыыһа, 3 амбулатория, 15 ФАП үлэлии тураллар. Улуус үрдүнэн доруобуйа харыстабылыгар барыта 621 киһи үлэлиир. Балыыһа наһаа үчүгэй коллективка отучча сыл үлэлээбитим. 30 сыл диэн сүрдээх по 100 сылга кэлбиппэр эмиэ үөрэбин, ветераммын, тыыланта барыта баар. 100 сыллаах үбүлүөйдээх сылларыгар доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин, бэтэрээннэрин чиэстээтилэр, наҕараадалары туттартаатылар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.